sebelum menonton, jangan lupa like, subscribe, dan tekan tombol lonceng. Selamat menyaksikan. China International E-commerce Industry Expo and Indonesia E-commerce Product Sourcing Exhibition atau CIIE, IPSE 2023 yang dilangsungkan di G-Expo Kemayoran, Jakarta. Pameran produk e-commerce terbesar dan pertama di Indonesia ini dibuka oleh Secretary of CPC Brands of CCPIT, Commercial Subcouncil Ms. Ren Guiying di Hall A1. Pameran CIIE IPSE 2023 diikuti lebih dari 300 pelaku usaha dari Indonesia dan Tiongkok yang menempati area seluas 10.000 meter persegi. Produk yang dipamerkan terdiri dari 12 kategori utama, termasuk teknologi AI, lifestyle, aksesoris mobil dan motor, tekstil, serta kebutuhan ibu dan mainan bayi yang sesuai dengan selera pembeli Indonesia dan pasar konsumen lokal. Kabupaten Otonomi Qinglong Manchu, Suang Shansheng Ecology Agricultural Product terdaftar dan didirikan pada tahun 2013. Terletak di Taman Industri Makanan Longwang Miao, Manchu, yang dikenal sebagai daratan tinggi kecil Kabupaten Qinglong, di kaki Gunung Yanshan, dengan konsep pengembangan untuk mempromosikan budaya pangan nasional dan menciptakan makanan pokok multigrain yang sehat sebagai tanggung jawabnya, perusahaan Zegi telah mengembangkan 6 seri dari 76 jenis produk makanan pokok multigrain yang mengandalkan keunggulan khas lokal seperti multigrain dan kastanye. Pada tahun 2018, perusahaan ini dinilai sebagai perusahaan terdepan dalam pengentasan kemiskinan di tingkat provinsi, yang telah melahirkan lebih dari 500 orang dan lebih dari 4.600 rumah tangga miskin. Produknya telah lulus sistem manajemen mutu ISO 9001, sistem manajemen keamanan pangan ISO 22000, sistem HACCP, FSMA, BRC, IFS, dan pokok multigrain. Perusahaan memproduksi serangkaian makanan pokok multigrain, memenangkan penghargaan emas pada pameran produk pertanian internasional Tiongkok ke-16, penghargaan emas pada pameran dunia Panama Pacific ke-106, dan penghargaan lainnya. Perusahaan ini telah dianugerahi sertifikasi merek industri makanan Tiongkok yang berusia sahabat, merek yang dihormati sepanjang masa dari Pulau Hebei dan warisan budaya tak benda provinsi tersebut. Perusahaan ini juga telah memenangkan gelar kehormatan perusahaan swasta maju dalam aksi nasional 10.000 perusahaan untuk membantu 10.000 desa. Perusahaan terkemuka dalam industrialisasi pertanian provinsi dan unit jaminan pasokan untuk Olimpiade Musim Dingin dan Paralimpiade Beijing 2022. Produk telah terjual ke sebagian besar wilayah utara Sungai Yangtze dan Barat Daya, Barat Laut, dan lain-lain. Telah diekspor di sebagian kota dan di Kanada, Korea Selatan, Australia, dan Amerika Serikat, serta pasar internasional lainnya. Berpegang pada konsep produksi permesinan hijau untuk membangun bendera di setiap produk, dan juga terus meningkatkan penelitian dan pengembangan produk kesehatan, sehingga lebih banyak konsumen dapat menikmati makanan pokok kasar yang sehat dan lezat. Mari kita simak penjelasan dan obrolan lebih lengkap dipandu oleh Jessica Octavia, Miss Chinese Indonesia Best Talent 2022. Tim Eljon Media melaporkan. Halo sahabat Eljon, saya Jessica dan sekarang saya lagi di Chinese International E-commerce Industry Expo. Nah, sekarang saya lagi mau berbincang-bincang dengan Pak Zhang ya. Nah, yuk sekarang kita dengarkan perkenalan dari Pak Zhang ini. Zhang 先生，你可以先自我介绍一下，还有你们公司。 我是来自中国河北省秦皇岛市，青龙县的一个农业产业化企业。我们生产的是这种速冻杂粮主食。对，就是现在人在我们中国来说吃这个杂粮的现在已经成为时尚，然后咱们这个产品呢，更健康，没有各种添加剂。 也是受到这个国内国外的众多消费者的一个青睐，我们出口到像美国、欧洲、英国、韩国，但是印度尼西亚是第一次来。那您觉得在印尼的市场怎么样呢？我感觉印尼非常好，非常好，我也是第一次来，然后非常美。我感觉我们这几款产品就是尤其这种油炸的。 有一种油炸产品非常适合印尼市场，更适合这个在印尼的中国人也非常适合，对，因为这家乡的情怀嘛。然后这个我看这个印尼这个餐饮市场有好多油炸食品，像我们的糍粑，还有油炸糕，还有油炸汤圆都是非常适合这个市场。好的好的，那您觉得你们的产品在印尼的竞争力如何呢？ 我们这个产品在全世界没有同质化产品，很有竞争力。现在整个这个行业中，这种真正做杂粮主食的就我们在其一家，在国内也没有竞争对手。是啊。哎，对。好厉害。而且我们，你看，我们这个是河北老字号，是啊，民贸企业。
我们获得了美国的巴拿马万国博览会金奖，这是很难得的。对对对对，确实，哇，好厉害。对。那您认为这次的电商展会怎么样呢？是否有潜在的那个机会来增长你们的产品？电商一定是一个正确的发展方向，未来的社会一定是线上的社会。对对。所以说，所有的产品一定要从厂家直接到消费者手里面，就是要通过电商。是的。所以说，这个不管是国际还是国内电商，我们都需要参加，因为电商还是未来的方向嘛。是是。我认为这次电商节非常成功。成功。非常成功，对，非常成功。好的，那您认为像这样的展会是否应该每年举办一次呢？我认为应该，应该。但是我提一个小小的建议，就是呢，这个电商展会应该针对每一个行业组织到，比如说食品行业，就是食品行业的电商展会；比如说工业的，就是工业的，这样的更有针对性，这个来的人群，更有这个目标，有的放矢嘛，是吧？对对对。然后这样呢，我们比如说食品行业的这些大咖们来了，我们对接都是食品行业的。那今天展会，虽然说电商这个是电商的，但是还是。就专业性就比较分散。那你觉得这次的展会对你们所带来的产品有多大影响呢？很大很大，最起码我们在印尼是崭露头角，整个电商不各行各业都知道，在中国来了一个在旗，来到这个展会上，我们也是交集了很多朋友，然后呢加了很多微信。对。那您对这次的展会有什么期望呢？期望就是下届还来。下年还对，好的好的，对对对，谢谢，好的，谢谢，好，谢谢你，好，谢谢。